Wakin takispa riki purishallankuraq mañana cuaresma yo no me confieso porque el tayta cura mucho me pregunta nispa takiyuspa purishanku pero ichaqa turay ñañay nitaq ya yachanchischu significadonta imas chay cuaresma no. Kay sach'ata qhawariy manapuni rurushanchu. Ñan chayaykamunña Programaykichis Katikistakuna rimaynin. Ancha munasqay turaykuna ñañaykuna kay piñan kay programaykichis Katikistakuna rimaynin. Kunan kasianchis tercer domingo de cuaresma, hinallataq a los 23 días del mes de marzo. Hina kaqtinqa turaykuna ñañaykuna kay programanchis ñawpaqman puririnanpaq, ñawpaqman thaskirinanpaq, Señor Diosninchismanta mañaykusunchis, hinallataq Espíritu Santomantapas. Llapanchis ch'utiykusunchis, wasinchispi ima Diosmanta mañarikusunchis. Nisunchistaq, Qollanan Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santoq sutinpi, hinataq kachun Jesús. Ancha munakusqay Espíritu Santo, qollanan Espíritu, noqaykuq sonqoykuman hamuy k'anchariwaykutaq, noqaykuq chawpiykutataq astawan kallpanchariwayku hinaspa runamasiykunaman kay ima munayta kay qampa simikita aparisaqku, willarisaqku. Qampa sutillaykipuni kay programaykupas ñawpaqman puririchun. Hinallataq mañakuykiku kay yachachikuy mañakuyta haqay tiempo Jesús Taytanchis saqwarqanchis niwanchistaq. Yayayku hanaq pachakunapi kaq sutiyki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki noqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. Sapa p'unchay tantaykuta kunan quwayku, huchaykitari pampachawayku, imayna noqaykupas noqaykuman huchaykuta pampachayku hina, amataq kacharaykuchu watakayman urmanaykupaq, allinraq tukuy mana allinmanta qhispichiwayku. Hinallataq mañakusunchis mamitanchis Virgen María paypa amachayninwan hinaqa napaykusunchis. Much'aykusqayki María Diospa gracian hunt'asqan kanki, apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullantaqmi. A Santa María Diospa mama, noqayku huchasakunapaq mañapuwayku khuna wañuyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Hinallataq mañakusunchis kunan wata kasyanchis Año Jubileo 2025 Peregrinos de Esperanza mañakusunchis. Yayayku hanaq pachapi kaq Jesucristo wawaykiq nuqaykuq wayqiyku chawpinta iñiykuta quwarankiku Espíritu Santoantaq sunquykupi kaq hatun munakuytapas nuqaykupi kawsarichiy hatun suyakuyta qampa reinoykiq hamunanpi suyakunaykupaq graciaykitaq t'ikrariwachunku musuq kawsayman musuq willakuy muhu t'akaqkunata Chayamuwachunkutaq graciayki llapa runakunaman hinallataq pachamamamanpas kay musuq hanaq pacha kay pacha suyakusqaykupi mana allinpa kallpan llalisqa kaqtintaq qampa hatun kaynikita rikusaqku hucha pampachay wata nuqaykupi kawsarichiwachunku suyakuyniyuq puriqkunapi hanaq pacha kaqta munapayayta llapa kay pachantinmantaq Qespichiyniykuq kusikuyninta thak kaynintawan wach'irimuwayku, qanmantaq Dios Taytayku yupaychay kachun wiñay wiñaypaq hinataq kachun. Gloria kachun Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas, imayna ñawpaq karan, kunanpas, wiñaypas, mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Jesús. Qollanan Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santoq sutinpi hinataq kachun. Ahna kaqtinqa ri ñawpaqman riki kay programanchis katikistakuna rimaynin puririnanpaq napaykusunchis hinallataq añanchaykusunchis kay radiokunaq chawpinta lluqsirimusyanchis noqanchispas domingo a domingo napaykusunchis Radio La Salle de Urubamba, Radio Ausangate de Ocongate T'inque, Radio Municipal de Paucartambo, Radio Illari Quebrada Honda, Radio San Cristóbal de Chinchero, Radio Poder Huayna de Cauri Quispicanchi, Radio La Merced Señor de Huanca San Salvador Calca, Radio Municipal Amparaes, Radio Municipal Colquepata, Radio Municipal Casca, Radio Municipal Huancarani, Radio Limón de Coazapuno, Radio Vidahuasi Urubamba, Radio Soberana de Calca, Radio Municipal de Lares. Qankunasta turaykuna ñaykuna napaykamuykiku kay radiokunaq chawpinta hinallataq añanchakunchis propietariochiskunata. Chay hina kaqtinqa napaykullanchistaq decanaturas Anta, Acomayo, Calca, Paruro, Quispicanchi, Paucartambo, San Jerónimo, Sagrario, San Antonio, Urubamba, Quebrada Honda. Turaykuna ñañaykuna chay hina kaqtinqa kunan p'unchaw riki domingo día del Señor kaypi kashanchis riki turanchiskunawan kuska ñawpaqman puririchinanchispaq kay programanchista hinallataq chaskikuychis riki kay napaykuyta director espiritual padre Bernardino Turpo Estrada. Hina kaqtinqa qankunapas turaykuna napaykuychis. Gracias, Diosninchisman kachun, gracias wayquna panaykuna qankunapas riki uyarikamankiku sapa domingo hina kusa wayquna panaykuna Diosninchisman purishallayspunan qankunapas munayta kunanpas Santa Misaman domingopiqa munayta llapallanchis rirusunchis participaramusunchis Santa Misapi wawanchiskunawan hina kaqtinqa wayquna panaykuna kay programanchista munayllataqa qallarisunchis. Kusa turay Valentín hinallataq turay Grimaldo qampas napayukuy. Bien, buenos días hermanos, radio oyentes, kay domingopi napaymukichis Señor Jesucristo sumaq sutinpi llapan enteron suyupi uyarimuqkunata kay programa catequistakunaq rimaynin, entonces noqapas kay domingopi compañaymusaykichis kay programa catequistakunaq rimaynin chaypi con algunas reflexiones, entonces kaypiña taririkusaq kay horata acompañaymunaypaq. Kusa añanchakuyki turay hinallataq llapallan uyarimuqninchiskunata kay Facebook redes sociales chawpintapas may k'uchunkamaraq chiyarisianchis aqna kaqtinqa turaykuna ñañaykuna ari qayna domingo kasharanchis riki imatan rimasharanchis qayna domingo evangeliomanta rimasharanchis riki Jesucristo taytanchispa transfiguración nisqamanta riki may munayta Jesucristo taytanchis riki chaypi riki kay transfiguración nisqa riki paypi sucederqa maytan rirqan urquta mañakuq pikunawan riki apostolkunawan riki Santiago y Juan Pedro paykunawan rirqanku riki hina riki chaypi riki qunqaylla mañakushaqtin Jesús taytanchis mañakushaqtin qunqaylla riki huknirayman riki uyan tukururan hinataq riki p'achanpas lliflirishaqman tukurpariran chaypitaqmi riki rikurqanku riki apostolkuna pikunan ladonpi kasharqan turay. Kasharan riki Elías y Moisés panay. Elías y Moisés riki paykunawan kuska riki rimasharqanku. Imamantan rimasharqanku chay rimasharqankuña riki imaynatas Jesucristo taytanchis kay pasión y muerte nisqa pasarinqa imaynatas wañukapunqa imaynatataqsi kawsarimpunqa aqna riki ña rimasqaña kasharqan riki hina riki chaypi riki Pedro riki usqhayta riki nin riki rimarin riki kusisqa kusikuypi riki Señor kaypi ruwasaq kinsa ch'ukllakunatan huk qampaq huktaq Eliaspaq huktaq Moisespaq nispa riki hina riki paykuna riki mana riki kusikuymanta karqanku riki chayqa riki noqanchis vidanchispipas riki may hinataya Jesucristo taytanchis riki munayta riki kay transfiguraykuman riki o sea noqanchis transfigurakusunman o sea convertikusunman riki allin kawsayman purinanchispaq riki kunan domingoqa huk evangelioñataqqa may munayta riki noqanchispaqpas tuparimuwanchis imacha kashan kari kashanmi riki Lucas qillqamanta San Lucas qillqamanta hinallataq riki chaypicha yacharishasuntaq riki imatas yachachiwanchis kunan porque imaraykuchis kunanqa kashanchis tiempo de cuaresma nisqapi riki tiempo de conversión de arrepentimiento chaykuna tiempopin kashanchis turaykuna ñañaykuna hina kaqtinqa riki aschatawan imatachus mat'ipaysunman turay Valentín. Kusa panay riki chay rimamusqaykiqa aqnapunaya kashan qayintamunku riki evangeliomanta hinallataq riki kunan riki huk evangelio imapaqtaq chaykunari nishanchis siempre pues noqanchis reflexionanchispaq kay cuaresma tiempopi imakunawan riki yanapaykuspa kay ayunowan oracionwan limosnawan hina hinachu manachu wayqay Grimaldo ama hina chaychatapas riki mat'ipayrawayku kay tiempo de cuaresmapin kashanchis riki imakunatan ruwasunman cristiano hina wayqay. Bien, hermano Valentín, hermana Rosemary, cierto, rimashanchis tiempo de cuaresma. La Iglesia Católica siempre ha practicado desde años y ha enseñado lo que es la verdad. Iglesia ukhupikan t'aqasqa noqanchispaq que hay tiempo de cuaresma o tiempo de arrepentimiento nisunmanpas hina. Entonces, que hay tiempo pia noqanchispaq kapuwanchis, un tiempo de conversión. En otras formas también podemos ver que Dios es tan grande y amoroso que siempre busca nuestra perfección para nuestra salvación. Entonces chaypaqqa yuyachiwanchis iglesia ukhunta que tiempo de arrepentimiento. Entonces, porque como carne y hueso que somos nosotros humanos, siempre cometemos errores día a día, entonces necesitamos y de verdad tenemos que ser conscientes de que nosotros necesitamos a Dios cada momento, cada instante en nuestra vida. Entonces, manacha kawsasunmanchu mana Dios niyuq hinaqa, pero hay veces que tiempo perunaqa chay ladoman hinaya maschata q'iwikushan riki manaña importanciata churankuchu Diosta y manaña kashanñachu kay católico kawsayninchispi kay como cristianos reflexión acerca de estos tiempos calendarios litúrgicos que nos da mana kanñachu riparay aswanpas común kawsayta hinallaña kawsashanku riki kay fiestakunawan mi manachakunawan ñit'ichikuspa. Entonces ñuqanchisqa como catequistas chaypaq kashanchis yuyaychinanchispaq transmitirinanchispaq willarinanchispaq wawqipanaykunay como dice San Pablo atikuqtin mana atikuqtinpas rimanallanchis. Aja, anchinapuntaq ñawpaqpas nisqayki hina ñawpaq papaypas utaq abuelchakuna yachaqku umallankumanta mana anki chashki calendariochallawan chay chay p'unchaymi kashansi a la vista inti kamashan no sé imaynatacha reparaqkupas anchanta reparaqku ñawpaqqa, no? Pero aja, cosmovisión andina, pero ashwanpas kunan tiempoqa ser nisqanchis hina maypicha runaqa mana ubicakunpaschu carnavalta rematekunata ruwayashanku. Entonces wayqikuna panaykuna aqna kashan, entonces chaypaqqa kunanqa taytanchispaq alabanzanta churayrusun panay. Arikusa turay Valentín hinallataq turay Grimaldo arikusapuni chay rimariyninchis hina kaqtinqa chawpinayrusunchis kay Dios yupaychana takiwan kaypiñan programaykichis Catequistakunaq rimaynin. Chaypita ukunka. kaqtinqa turaykuna ñañaykuna may munayta Dios yupaychana takipas kunanqa kashanchis ya tiempo de cuaresma tapuykushanku riki ima chay cuaresmaqa riki nispa riki wakin takispa riki purishallankuraq takispa riki mañana cuaresma yo no me confieso porque el tayta cura mucho me pregunta nispa takiyuspa purishanku pero ichaqa turay ñañay nitaq ya yachanchischu significadonta imas chay cuaresma, no? Cuaresmaqa hamushan kay tiempo de 40 días de preparación, 40 días de ayuno, 40 días de peregrinación, imayna riki 40 días de oración. Imayna riki mana chayllapaschu, bueno, ñuqanchisqa masta importancia churanchis 40 días, mana nisunmanpas sino wakinqa piensallankutaq ya, no? Chay 40 p'unchawllacha riki imatapas riki chaykunata ruwarusqa riki wakin p'unchawqa hinacha riki nakusaq riki mana qunqapusaq, manaña pitapas yanapasaqchu, manaña arrepentikusaqchu, manaña puririsaqchu, pero manaya chayqa o si no ñuqayku yuyachimushaykiku siempre sapa p'unchaw hina may maypipas o pasaq wataqtinpas ayunota, limosnata, oracionta practicallasunmanpuniya, no? Pero masta ñuqanchis kay tiempopi kayta ñuqanchis churarinchis imanaqtin runa masinchiskunata yuyarichinanchis porque runaqa mana frágil kanchis, debilidad kanchis, qunqarapunchis nisqanku hina naqa nisharanku riki ima yuyaypicha runaqa purishanchis manan yuyakunkuñachu imapi kasqankutapas ari chaninpuni pero kunan kashanchis wata riki kay hucha pampachay wata nispa riki año jubileo 2025 riki chayqa chaykunapaq astawan ñuqanchis preparación kashan riki chayqa riki may munaycha kanman kay peregrinacionkunapi puririsunman mañakuykunawan chayqa huchanchiskunapas pampachaykunman kayqa may munayta kay indulgencia plenaria nisqatapas kunan wata chaskiykusunman riki kusikuymi ñuqanchispaq kanshan chayqa riki chayqa peregrinos de esperanza hina kaqtinqa kunanqa riki parte muy importante kashan riki a ver turay Valentín ima evangeliomanta ñawinchayramusaq. A ver, no, willayramusakis evangelio kashan waykuna panaykuna anotakuyis lapicero chaykichiswan cuaderno chaykichis qillqayis pacha michi hinallapas waykuna panaykuna kashami Lucas, evangelio de Lucas capítulo 13 versículo 1 hasta 9 Lucas hatun t'aqayñim kashan 13 uchuy t'aqayñintaqmi kashan huk hasta kay isqunkama panay kunanqa ñawinchayan panaykiku amahina. Kusa turay hina kaqtinqa riki llapanchis makilla uyarimusunchis hina kaqtinqa nisunchistaq, no? Kaymi Evangelio San Lucaspa qillqasqan simi. Qampaq gloria kachun Apu Jesusllay. Chay tiempon wakin runakuna Jesusman rispa willarqanku. Galilea provincia runakunan sacrificio haywanankupaq animalkunata wañuchishaqtinkutaq Pilatoqa paykunata wañuchirqan. Hinan yawarninkuqa animalkunaq yawarninwan chaqrukurqan nispa. Chaymi Jesusqa paykunata nirqan. Yuyankichischu chay runakunaqa Galilea provinciapi tiyaq runakunamanta aswan huchasapa kaspanku wañuchisqa kasqankuta? Manapunin, aswanqa qankunaspas manachus Diosman kutirikunkichis chayqa llapaykichismi wañunkichispuni. 18 runakunatan Siloé qochaman qayllapi torre thunikuspa wañuchirqan. Yuyankichischu chay runakunaqa Jerusalén llaqtapi llapallan tiyaqkunamanta aswan huchasapa kaspanku wañusqankuta? Manapunin, aswanqa qankunapas manachus Diosman kutirikunkichis chayqa llapaykichismi wañunkichispuni nispa. Mana ruruq higo sach'amanta kay rikch'anachiy simitan Jesusqa nirqan. Huk runaq uvas chakranpi higo sacha mallkisqa karqan. Chakrayuqqa higusta pallaq rispataq mana ima rurutapas tarirqanchu. Chaymi uvas chakra llank'aqta nirqan. Qhawariy, kaywanqa 15 watañan kay higo sach'aq rurun pallaq hamusqay, manataqmi tarinichu. Wit'upuy, imapaqñataq hallp'atapas usuchinqa nispa. Chaymi payqa nirqan, wiraquchay, saqiykuyraq kay watatawan muyuriqninta hasp'ispay wanuman churasaq. Rurunqataqchus chayqa allinmi kanqa, mana ruruqtintaq wit'upunki nispa. Kaymi Diospa rimarisqan simi. Qampaq gloria kachun Apu Jesusllay. Kaymi Taytanchispa rimarisqan simi. Taq gloria kachun Apu Jesusllay. Maymunayta kay Evangelio San Lucasmanta kunan p'unchaw riki rimapayamasianchis Diosninchispa simi imatan rimapayamasunmanpas hina kaqtinqa turay Grimaldo aschikachanta manachu nuqaykutapas yacharichiwankikuman niwankikuman imamantan rimashan kay Evangelio nisqa. A ver, kusa kaypi qhawarinchis nuqanchis kay tercer domingo de Cuaresma. Qhawarinchis kay Evangelio Lucas, capítulo 13, versículo 1 hasta versículo 9. Kaypiqa kay Evangelioqa nuqanchistaqa rimaykuwashanchis waqariwanchis a la fidelidad a ese Dios, Dios taytanchisman siempre fiel kananchismanta, a ese Dios que siempre nuqanchis rayku sacrificakurqan por esa historia de la salvación nuqanchis rayku kay pampa pacha llaqtawan y pay chay prestigio Dios kayninta toda divinidad kayninta llaqtarayku nuqanchis pay munakuyninta rikuchiwasqanchista suna kaypiqa nuqanchista niriwashanchis y no solo eso ejemplota chaypi churaykuwanchis hinallataq parábola de sobre la higuera churariwanchis. Entonces siempre poni kay lecturata uyarisqanchisman hinaqa Diosqa munashan kawsananchista en un sentido en la vida. Manan kawsasunmanchu nuqanchisqa mana sentiduyuqqa riki animalkuna hinaqa. Entonces hasta a veces kay pampa pachapi phalaq animalkunapas ordenpi sentidopi ima kawsanku, pero kay tiempokuna qhawarisqa hinaqa runaqa poco a poco chiriyapushan munakuy y mana sentidota qupushanchischu como cristianos, como humanos en nuestra vida. Qhawarisqaykisman hinapas kumullan kamushan imaymana sucedimushan joven sipaskunapas alqu hina callekunapi a veces wawankutapas wacharuspa saqirparipunku, manan kashanchu sentido. Entonces kay tercer domingo de Cuaresmapi kay lectura Lucaspi sumaqta Diosqa rimaykuwanchis a tener nuestra vida siempre con sentido, a la fidelidad a ese Dios que se ha jugado por nosotros, ese prestigio, ese como su divinidad, como por este pueblo, por amor a nosotros, anchayta niriwanchis kaypi riki. Entonces sumaqta a la vez mink'ariwanchis, a la vez churaykuwanchis kay ejemplota. Entonces nuqanchisqa wawqapanaykunay kay tiempo de Cuaresmapi najalla nimashanchis arrepentimiento tiempopin kashanchis, conversión tiempopin kashanchis. Entonces imachatapas riparakunanchis tiempopin kashanchis chayqa kay lectura chawpinta sumaqtataq Dios rimaysawanchis. Entonces imapicha fallashanchis, imapicha q'aymataq aytitaq kawsashanchis chayqa chaykunata riparakusun. A veces tulluyuq aychayuq kanchis chayqa a veces fallanchis, pero algunas personas wakin runakunaqa excedenkuñataq ya manaña a veces riparakuq hinañachu kawsanku, aswanpas munayninkuman yuyayninkuman munasqankuman hinallaña kawsashanku. Pero chaywanpas kay lectura bíblica sumaqta invitariwanchis a que tengamos un sentido en nuestra vida hacia ese Dios, Diosman kutirikunanchispaq riki. Entonces anchaykama chay primer episodio hina qhawarini. Entonces pero imaniwaqchistaq chaymanta qhipachamanta kashan chay parábola sobre higuera y llank'aq riki. Eso, esa parte también está en otras partes bien bonito para disfrutar el Evangelio. Kusa wayqey anchata nuqapas riki ishki accidenteta hinacha riki. Hay veces nuqanchis kay mundopipas hinata igual entendellanchis pipas wañurun accidentepis kan chayqa ninchis piensanchis huchasapa kasqanchik wañun chay runaqa nispa, ¿no? Castigo de Dios ninchis riki, Diospa castigasqan ninchis, Señorninchis kaypiqa nishan riki manan nispa nishan riki. Qankunapas nishawansi riki, qankunapas iguallataq wañupullankichis sichus qankuna mana kutirikunkichishchu sunquykichista cambiarikunkichis chayqa nispa nishan. Entonces chhaynapuni kunan p'unchaykuna wayquna panaykuna nuqanchis sunqunchista cambiarinanchis kashan. Imaynata chay sunqunchis cambiayri? Huk palabran kan riki wayqey riki metanoia ninku. Metanoiaqa significan kay mana sunqullapastaqchu, sino umakipi piensasqaykipas, sunquykipi piensasqaykipas, sunquykimanta munapayasqaykipas y simiykipi rimasqaykipas y hasta nuqanchis ima actuasqanchispas cambio kanan, ¿no? Por ejemplo, imakunata hasta siminchismanta kanman. Hay veces qhilli simi kanchis riki, chayqa qhilli simi kayninchiktaqa siempre pis-pismanta cristiano hina allinta rimananchis, Diosllapaq rimananchis. Tutaymantapas hay veces k'amipakuspa hatariramunchis, ashwanpas kunanqa riki Diosta alabaspanchis hatariramunanchis, mañayrukunanchis, ¿no? Señorninchisman anchakuna cambio kanan ñuqanchispi kunan. Pensamientonchispas manaña ñuqanchis ñashu kay pachallapiñachu pensananchispasqa waykuna panaykuna, porque yachasqanchis hina acaso yachanchischu paqarinchis kunanchis asratumanchis mana karapusunchischu, terremotochu temblorchu pasarunqa mana yachanchischu, imapaqmi kay pachapi ñuqanchis montonanchis tantas cosas, hay veces trabajo, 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 o negocio, negocio, Diosta qunqarisparaq, Santa Misata qunqarisparaq waykuna panaykuna. Entonces chaychakunata umanchispas pensarinanchis, a ver, ¿qué estoy haciendo mal, no? Familiallaymanpas dedicaykunaya, hay veces mana familiamanpas dedicakunchischu. Entonces anchakunapas cambio kanallantaqa umanchispi. Hinallataq kay actuayninchispipas munakuyninchis, porque hina hay veces ñuqanchis hasta mikhunakunapas kunan p'unchaykuna malograchinchis mesapi kashan t'antakuna hasta asnayapushallaña ni pimanpas rakirinchis kashan qhari huerfano chikuchakuna vecinoskuna kashan manachu kunan chayllapas aparin. Entonces ancha chay cambio, ¿no? Corazonchispi sunqunchis waykuna panaykuna concretas nisunmancha riki acciones concretas. Entonces anchakunata ñuqanchis cristiano hina ruwarinanchis kaman waykuna panaykuna, aunque según el texto nishawanchis riki primer riki Lucas 13:1 hasta 5 kama, ¿no? Chaymantaqa huk parábola y kashallantaq. Chaymanta kunan asratumanñacha panay chaytaqa munayta t'aqwirramllasunmantaq panay, a ver personakiñataq kunanqa rimayruwayku. Ari, kusa, allinpuni riki kunan p'unchawqa riki ari maymunay kay evangelio kashan. Imaraykuchis kay evangeliokunata churamanchis según al tiempo ya iglesianchispis riki según manaya comunchu kashan riki mana ñuqayku munasqallaykutachu akllarushayku sino queqa iglesianchispuni kamachikamun kaytan kunanqa riki según al tiempo que vamos pasando, ¿no? Kunanqa kashanchis cuaresmapi kay tiempo de arrepentimiento, conversión, ¿no? Entonces justamente chaymanta kay evangeliopas rimapaywashanchis kay waqayawashanchis ñuqa imaman waqayawashanchis kay conversión. Estamos al llamado de la conversión riki, o sea t'ikrananchis ñuqanchis tukunanchis, ¿no? Allinman, ¿no? Porque sichus kashanchis millaycha chayqa qhawakuy gustuchayuq kashanchis o crítica ganaschayuq kashanchis chayqa manaña chaychakuna kananñachu, aswanpas chikanta qulluychinanchis poco a poco riki, mana de noche a la mañana runa qullurunmantaqchu riki chay actuayninqa, sino queqa poco a poco chaykunata millay ruwaykunata wañuchishananchis. Y huqtaq kashallantaq riki kay parábola de los higos, ¿no? Higos sach'amanta, ¿no? Imayna, ¿no? No, kay tukuy unay watakunaña wiñaran, pero mana allin qunchu riki ruruyta riki. Mana ruruy kaqtinqa imata ruwan, wit'upuyta munanku, ¿no? Ankina kikinña ñuqanchis kashanchis, ¿no? Wiñaylla wiñayllanchis, pero mana ñuqanchis qushanchischu huk allin rurukunata. Hinaqa riki hukqa niwanchis riki manataq kay qunña chayqa manaña kanñachu esperanza nispa niwanchis riki, mejor wit'urapullasunña o mejor wañurachipullasunña kay runakunataqa nispapas o amaña hamuchunñachu nispapas ñuqanchispuni nishanchis, ¿no? Pero chaypi kashan munakuq riki Jesucristo taytanchis misericordioso khuyapayakuq niwashanchis, ¿no? Ama chaytaqa ruwasunchu, aswanpas kay wawaytaqa khuyapayasaq, huk oportunidadtawan quyusaq nispa nishan riki. May munay kay kashan, ¿no? Que esta parábola también es muy bonito. Entonces, hay dos cosas muy importantes en este evangelio para poder aprender. Yaqachusna riki chawpinayrusuman kay Dios yupaychana takiwan kunanqa kashanchis riki año jubileo 2025 peregrinos de esperanza, hinallataq riki año jubileo 2025 e inicio del proceso sinodal en nuestra arquidiócesis. Kaymi programaykichis catequistakuna rimaynin. Chunkas munashani Diosman asuykuyta, Chunkas munashani Diosman asuykuyta, llapa huchallayta confesakunaypaq, llapa huchallayta confesakunaypaq. Kay rumi sunquymi mana entiendinchu, kay rumi sunquymi mana entiendinchu, tukuy huchallaman tanqaykushallawan, tukuy huchallaman tanqaykushallawan. Chunkas munashani aychanta mikhuyta, chunkas munashani aychanta mikhuyta, kawsaq yawarninta upyaykuymanta. Chay hina kaqtinqa turaykuna ñañaykuna, catequista masiykuna, iñiq masiykuna, imaynallan kashankichis, yapamanta yapamanta riki kutiramusyaykuña riki kay programanchis catequistakunaq rimaynin urqunta q'asanta riki wayrawan chiriwan riki intiwan ima parischanaykuspa nuqaykuqa riki wasapayamusyayku qankunaswan kushka puririyta munaspayku imaraykuchus kunawata kashanchis año jubileo 2025 kushka purisunchis peregrinos de esperanza suyakunanchis sumaqllata thaqllawan riki kunan watakunaqa kashan riki ayna kaqtinqa riki may munayta kunan p'unchaw riki kay evangelio San Lucas nisqamanta riki sut'inchamusharqanchis imarayku imayna saqay tiempopi riki Jesucristo taytanchispis riki parábola nisqakunawan riki sumaqta riki chaypi riki runakunata paypas yachachirqan riki imaynanpamantan kay runakuna kutirikunkuman Diosman nispaya riki chhaynapuniya kunan tiempokunapas riki ñuqanchispas mashkhanchis riki imaynanpamantan Diosman kutirikusunman imaynanpamantan Diosta maskasunman nispa riki ichaqa kunan tiempokuna casi may munay maskhanapaq chay hina kaqtinqa ari riki rimapayamusharasunchis naqa riki kay ruruq higos sach'amanta manas kay higos riki rurupusqachu riki kay sach'a riki imayna riki mana allinta plantarunchis duraznotapas o manzanatapas mana wiñaylla wiñayshan altotaña pero ichaqa manaña rurupun chayqa riki imata ruwayta munanchis wit'upuyta o sino wañurachipusun hina espacionchistapas camponchistapas astawanma nashan usuchishan mejor haku wit'urapuni nas huk plantata plantarusunchis o amapas imatapas churapusunchis nispa ninchis riki pero siempre wakinqa ninkupuni riki amaraq wanuyrusunchis o sino wanuchata aparamusunchis amaraq wit'usunchis kunan watatawan oportunidad quyrusunchis riki aqnaman rikch'akuqmi riki kashan riki kay napas riki kay parábola nisqapas kay yachachikuy rikch'anachiy simipas riki riki amaraq riki kay runakunataqa huk oportunidadtawan quyrusaq riki imaraykuchus Dios taytanchis riki maskhawashanchis riki munakuwashanchis khuyapayawashanchis riki ari chay hina kashan a ver turay Valentín qanpas sut'inchay ruwaq chikanta. Kusa panay riki anchipi nuqapas riki takichata uyarikusharan manachu yuyanki panay huk takicha kanman riki nuqanchispa iglesianchispi. A ver, takiruwankikumanchu anchi higos higos sach'amanta, no? Ari, yaqachusna riki yuyapakusharani ima hinan kara a ver yuyamusaq chayqa riki a ver huk runan huk runan higos chakrapi mana wasapanichu manachu turay Grimaldo riki pay turanchispa takichankuna awasqanman riki chayqa manachu yachayrachiwankikuman. Sí, exclusivamente esa canción fue sacado de ese texto bíblico, Lucas capítulo 13, versículo 6. Aunque iban hurqusqay karan, a veces sakay tiempokunapi manaraq tiemponchispi kamusharanchu puriykuna chayqa, triste karantaq la realidad riki de la iglesia, entonces kunanqa allintaña puripakushanchis chayqa chaykuna tiempokunapi hurqusqay takichapas kashan chayqa chay cancionero chaypi kashan página 31 pi kashan riki tarirunkischu. 31, ¿ah? Maskaychis qhawari, ¿ah? Chaychapi kashan riki. Manachu turay yacharachiwankikuman a ver takirusunchis maymana porque kunan p'unchay kashan riki kay evangelio riki kay Diosman kutirikuy hinallataq riki kay rikch'anachiy simi riki mana ruruq higos sach'amanta riki a ver takirusunchis. Pisillapi a ver takiparisaykichis entonces kay hinachatan chay takichaqa nin. Huk runan uvas chakranpi higos sach'ata plantasqa chakrayuq higos pallaq rispataq manan tarirqanchu chakrayuq higos pallaq rispataq manan tarirqanchu chaymi uvas chakrayuqqa kamachinta nikurqan kay sach'ata qhawari manapuni rurushanchu kay sach'ata qhawari manapuni rurushanchu aqnachatan nin kay taki riki chayqa uraychaman astawan nishan wit'upuy imapaqñataq hallp'atapas usuchinqa nispa chayqa aswan urachapiqa nishan chay hinatan Jesusqa nishan yayallanchis phiñakuqtin suyaykuyraq kashanraqmi qanman kutirikuqkuna nispa. Justamente este texto bíblico en este domingo trata de eso, es una reflexión bien bonito y nos llama Dios a su misericordia para convertirnos, ¿no? Kusa nishu kusqama kan mana riki a veces nuqapas Manapuni chaykunata osea allinchatachu sut'inchani no kashan kanpas takinachakunaqa kashan kanpas uyarishani kanpas pero mana ichaqa mensajeta nuqa uyarirqanichu pero kunan p'unchay evangelio justamente chay takimanta hina rimapayamallanchista riki astawan yachachikuykunata riki nuqanchispas riki yacharisunchis turay Grimaldo astawan mat'ipay kay evangelio kay parábola riki mana ruruq higo sach'amanta riki rikch'anachisimanta astawan turay. Ah, bien bonito. Chay hinaqa chaypiqa sumaqta chay higo sach'amantaqa rimawanchis. Entonces, wawqi panaykunay uñaymantaraq waqasqa karani catequista kanaypaq. Es una historia larga y bonito, ¿no? A veces necesito tiempo para contarles la historia. Entonces, anchay tiempokunapi ñuqapas tarikurqani y tanto en mi familia, todo en el hogar, a veces kaq sasachakuy chayqa chaykunamanta qhawarispa reflexionaspa urquq kani Bibliamanta kay takikunatapas chay niykichis takichaypas mana común awarusqachu kashan aswanpas a base de la Biblia sustentasqa kashan riki. Entonces chaymi hayk'atacha niripas waynu takiq kayman chayqa uy hayk'a discutayninchik chuqariyman nispa, pero a veces hacer canción cristiano no es fácil, entonces requiere tiempo, requiere teología, requiere meditación y requiere tu sentir y vivir con Dios. Chayta munan riki. Waynu ruwaruyqa aswan fácil ya, bla bla bla. Entonces chaychamanta ruwarisqa kashan chay kay texto bíblicoqa sumaqchata niwanchis chayqa kay parábolaqa referikun ya a veces chakrayuqqa yayanchis kan riki. Entonces chay higos sach'ataq kanchis nuqanchis haqay tiempopitaq karan Israel llaqta. Entonces kunantaq nuqanchis cristianokuna kay tiempo runakuna kanchis chay higos planta. Entonces chay higos sach'ata wit'upuy niqtin amaraq suyaykuyraq wanuwan churaykusaq sichus manapuni rurunqa chayqa wit'upunki kanapunapaq niqtaq kashan Jesús. Entonces naqa nisqay hina yayaqa siempre punin nuqanchisrayku munakuyninta rikuchiwarqanchis con toda su divinidad y prestigio kay pachaman planeaykurqan salvacionninchispaq chay salvaciontataq hunt'achirqan Jesucristo chaymantaq completan Espíritu Santo. Entonces wawqi panaykunay nuqanchisqa mana ya kawsasunmanchu durante nuestra vida sin sentidoqa kawsananchis ya sentido qunanchis vidanchisman naqa nimusyankuña hermanokuna cambiananchismi chay imaymana fallaykunata ruwaykunata. Hay veces kanchis cristiano kaypas imapipas fallanchis en hacer, en mirar, en palabras, obras, a veces mana hunt'aspa chaykuna. Entonces paqtataq nuqanchis hay veces naqa primeropi nisqan hina llapanchis wañusunman sichus mana conversión kanqa mana kutirikusunpuni manapuni chay Diosman fidelidadninchis kanqa chayqa llapallanchispuniya wañusunchis. Entonces chay higos sach'a hina wit'usqaqa kananapaq nisqallapuniya kasunchis. Chayqa ima munaytan Jesús niwanchis maypachanchus nuqanchis hasta el último día de nuestra respiración nuqanchispaqqa kashan tiempo de gracia, tiempo de arrepentimiento, tiempo de conversión. Maypachanchus wañurunchis chayqa anchayqa manaña riki. Entonces chaytan nuqanchis cuentata qukunanchis chay chay parábolaqa sumaqtaya riman. Entonces yayanchisqa a veces nishan riki tukurullaymanña kay mundota hukpaq pacha terminariman kay humanidadta nispa. Pero a veces Jesucristo tiene esa misericordia. Jesucristo siempre pide por nosotros para que su muerte no sea en vano, sino que por lo menos unos 10, 100 seamos convertidos a la salvación. Aunque kay parábola de higuera nuqanchista sumaqchata niwanchis waqpanaykunay. Entonces chaykama nuqa kay reflexionta quni y perdonaykichis chaychaman yapaykuwaqchis riki. Kusa turay Grimaldo maymunayta ari riki nuqanchispaqpas kashan riki maymunay riki kunan wata kashanchis riki kay año jubileo 2025, ¿no? Peregrinos de esperanza y nuqanchispaq justos concordanmanmi kay napas riki kay cita bíblicapas turay riki kay lectura del Santo Evangelio kunan p'unchaw churarisqaqa imaynata hinan kay iglesia sinodalpi kashanman, ¿no? Kunan sinodalidadmanta rimayshanchis kushka puriymanta, ¿no? Chayqa kanman riki que manachá riki nuqanchispas riki iglesia hina riki. Turantintaq kashasunman, ñañantintaq wayqintinpas kashasunman chayqa riki, sichus huk runamasinchis fallashan otaqchus riki urmayshanpuni nishutapuni riki huchapi purishan chayqa, kunan wata kay sinodalidad nisqapitaq kashanchis chayqa, imata ruwasunman nuqanchis? Yanapariymancha riki nuqanchis riki astawan riki ayparisunman riki, yanaparisunman, yuyanchasunman, mañakusunman paypaq ima riki, es que mana nuqallanchischu piensananchis no qhispikuypipas, sino queqa paykunatapas khuyapayanaya, yanaparinaya, Diosta yuyaychana, ¿no? Entonces, imaynata, no? A veces nuqanchisqa runamasinchiskuna huchaman urmayanku chayqa o maltaña ruwashanku imata chaypas, lo primero que hacemos es juzgar, riki, juzgaypunchis riki, de frenteta niyapunchis, khaynan kanki, waqnan kanki, y ya está, ¿no? Pero en vez de nosotros poder guiarlos, acompañarlos, ¿no? Si hablamos de sinodalidad, tenemos que nosotros acompañar, guiar, ¿no? Enseñarle a caminar por un buen camino correcto, ¿no? Chaykunata nuqanchis kay sinodalidad tiempopipis nuqanchis ruwananchis kashan. Yanqatacha riki rimasunman riki, kunan wataqa peregrinos de esperanza kanchis, kunan wataqa año jubileo, kunan wataqa sinodalidadpi purina, pero manachus riki nuqanchis kay imayna rikch'anachis simikuna riki Diospas riki khuyapayaq kashan chayqa, sichus mana nuqanchis khuyapayaqchu kasunchis runa masinchiskunata chayqa, yanqapaqqa kay puriyninchiskunapis kanman, yanqapaqqa nisunman riki, allinmi ruwayshani nuqaqa nispa riki, pero manataq chaychu kanman sunqunchis chayqa riki. Ahna kaqtinqa riki, yaqacha riki kunanqa riki kay parte riki tukuy apusunman riki, pero astawan kutirimusunchis, no? Chawpinayrusunchis kay Dios yupaychana takikunawan riki, kallpanchanayrukusunchis nuqanchispas, qankunaspaqpas sumaq napaykuy kachun, wakinkunaqa riki uyarimashanchis entero lugarkunapi ya, no? Departamentos, hinallataq arquidiócesis, parroquias, qankunapaq sumaq napaykuy kachun, ari llapaykichistan napaykamuykichisniwankiku riki callekunapi, may k'ikllukunapi tupaspapas waqharikamunkichis, no? Turay, ñañay, napaykamayku, nuqayku uyariyamushaykiku, manan saludamankikuchu, pero qankunaspaq sumaq napaykuy kachun llapallaykichispaq, qankunaspaq, ¿no? Gracias a ustedes también por estas oraciones, seguimos adelante, ¿no? Hermanos y hermanas, kaypiña Dios yupaychana taki. Huk runan uva chakranpi higos sach'ata plantaspa, chakrayuq higos pallaq rispataq mana tarirqanchu, chakrayuq higos pallaq rispataq mana tarirqanchu, rispa mana tarirqanchu. Chaymi uvas llank'aqtaqa kay hinata añikurqa, qhawariy kaywanqa kinsa wataña kay higos sacha, qhawariy kaywanqa kinsa wataña kay higos sacha, wataña kay higos sacha. Gracias a mi Señor de permitirme decidir cantando para su gloria y honra. Agradezco a mis hermanos que me apoyaron moralmente, espiritualmente. Vamos, hermanos. Rurun pallaqhamuspay manataqmi tarinichu, witupuy imapaqñata allpatapas usuchinqa, witupuy imapaqñata allpatapas usuchinqa, allpatapas usuchinqa. kaqtinqa turaykuna ñañaykuna ñataq riki llalliamashankuña kay horapis riki apurais apurais ripuychis nispa riki ichaqa pero Dios munaqtinqa noqaykupas riki domingo a domingo lluqsiriamshayku kay programaykichis katikistakunaq rimaynin arí kunan kashan riki último tiempo hinallaña riki rimarinanchispaq astawan riki kay programas tukuy apuytaña munashan chayqa riki turay Valentín qanpas riki kay último yachachikuy riki imatan ruwanayku imaynan kawsananchis chayta riki kay santo evangeliomanta sut'inchaywayku chaymantataq haykumunqa riki invitacionkuna hinallataq noticias nisqakuna riki. Kusa panay, ¿no es cierto? Kay p'unchaykuna noqanchis kashanchis kay cuaresma tiempo, ¿no? Entonces anchi tiempo manpuni noqanchis siempre, ¿no? Imata noqanchis ruwananchis chay tiempo pero ayunota ruwarinanchis, chaymantataq mañarikunanchis, chaymantataq limosnakunata o munakuykunata runa masinchiskunaman rakirinanchis, ¿no? Kaqninchiskuna imallanchispas kashanpascha chayqa siempre, ¿no? Viudaman, huerfanoman, pimanpas, ¿no? Pimanpas, ¿no? Qan munanki vecinoykipascha yasta kashan hospitalpi, visitay runacha kanqa, carcelpichu kashanpas chayqa visitay runacha kanqa. Anchikunata wayqikuna panaykuna ruwachasunchis anki limosna partepi, ¿no? Chaynallataq riki ama riki maqllakunkitaqchu riki templopipas aypas sinsilchallankuta urquramunku, ¿no? 10 céntimos maypi kashan, 10 céntimos, 20 quymanchis, ¿no? Chichakunapas kallantaqa, ¿no? Vueltota ima huk kutipi cierto aculito kaqtin mañapanku. Pero wayqikuna panaykuna anchikunapas siempre sunqunchikmanta lluqsinchikqa puchu puchutaraqsi taytanchis kutipanchis anchatapas yachananchis chaypis kashan riki Diosninchikpa siminpin. Hinallataq waykuna panaykuna ayunomanta rimaspapas mana mana mikhuyllachu aypas waykunaqa mana mikhuylla nispa nillanku, ¿no? Pero ashwanpas riki Viernes Santo p'unchaytaq qayñin padrenchis nawasharan hinapas wiksankuta t'aqrakusparaq mikhunku nispa riki chanintapunaq noqanchis hay veces chhayna costumbrekunaman noqanchis costumbraykapunchis, ¿no? Anchana waykuna panaykuna mana chaychu ayunayqa ashwanpas imatacha riki qan mikhuchanki riki chayta compartiyunayki wakchakunaman quyrinayki anchi caridadwan chay relacionakushan chay noqanchis limosnanchiswan, ¿no? Yanapaninchishwan chay kashan chay ayunonchispas mana imayna riki Isaías 58, 6 riki kashan riki huk ayuno agradawan noqamanqa nispa Señorninchis niwashanchis noqanchis t'antanchista rakirinanchis compartiyunanchis wakcha masinchiskunawan anchikunawan kashan ayuno mana mana mikhuyllapastaqchu riki mana mikhuyta munanchis chayqa personalmente niwashanchis riki taytanchis personalmente manas rimarinanchischu pimanpas manas rikuchinanchischu pimanpas noqallanchispunis ayunayta munaspaqa ayunananchis chayqayta. Entonces waykuna panaykuna anchimi kashan chaymantataq mañakuy, ¿no? Mañakuy, imataq chay mañakuyri, ¿no? Kay ayunollawantaq chaypas kashantaq relación, porque qhawariychis, sichus noqa riki chiqaqta musicakunata uyarini o runatachu k'amipayanipas imapichu ocupasqa kashanipas, entonces chaykunamanta o redes sociales, por ejemplo, celularllapi kan chayqa, celularmanta noqapas ayunayasqa nispa, imata ruwayman mañakunaypaq? Ah, entonces manataq celularta hap'isaqchu, manataq imatapas k'amisaqchu runatapas chayqa, mejor Bibliayta hap'irusaq tutaymantankuna, entonces liyishasaq, entonces chaykunawan mañakushasaq. Entonces anchikuna waykuna panaykuna kashan ruwarinanchis kay tiempo tiempo de cuaresma kashan, ¿no? Kunan nishanchis waykuna panaykuna riki parábola higuera chaywanpas relacionakushanmi. Imanaqtin? Porque chaypi qhawariychis sichus mana noqanchis chaykunata ruwasunchis, mana convertikusunchis chiqaytapuni, mana kutirikusunchu. May iminan kasunchis taytanchis nishawanchis riki urqupusunchu kanpas nispa kinsa watañan suyayshani nispa yanqalla waykuna panaykuna kinsa número 3 qa riki significan Bibliapiqa completo perfecto nisunmancha riki chay chay wata hay veces noqanchis suyashawanchis kunan wata riki kashanchis ima wata año de jubileo 2025 chay watatapascha taytanchis qushawanchis noqanchis kutirikusun sunqumanta taytanchisman mana yachanchischu hayk'aqsi wañupusunchis chay wañunanchispaq preparasqa kashananchis. Mana qan yachankichu purgatoriomanchu infiernomanchu cielomanchu rinaykita, ashwanpas waykuna panaykuna preparasqa kashananchis wañunanchispaq. Entonces anchi watan kunan wata kashanchis hucha pampachay wata jubileopi waykuna panaykuna. Entonces anchikunata kunan ruwasunchis, ashwanpas mana riki aqnata riki noqanchista cortapasunmanchu, ashwanpas taytanchisqa munakuqyá. Chayrayku kay watatawan huktawan quyashawanchis, abonochata churayashawanchis. Chayachi huk abonocha, huk Imanaswan wanu, wanuchata churayashawanchis taytanchis kay watapi waykuna panaykuna, ¿no? Entonces wanuchata churayashawanchis chayqa imaynata plantachapas wanuchata churaqtinchis unchatawan hich'achinchis wiñamun riki frutata sumaqchata riki. Entonces anchata noqanchispas cristiano hina fruto kanan waykuna panaykuna. Imataq chay fruturi? Buen testimonio, allin runa, cristiano católico comprometido, misamanpas rin wawakunantin, ¿no? Llapa aqna cristiano pues, ¿no? Mana waykuna panaykuna hay veces kushkan cristiano, chaypataq machayamshaymantaq, catequistan kanaymantaq, tocan en grupo musical, chaymantataq waynukunapiña tocaramshayman, no sé, o sea, Eso es un uqniypaqa wakin ninku Hipocresía. Ajá, hipocresía, chawfayna ninkuch ima ninkuch kanpas china wayquna panaykuna hay veces no. Estamos Ajá, entonces, pero mana sapankanchis puntaqa pero qhawaykunanspas mana nuqapastaqchu qankunata niyamushanaykipas riki qankuna infiernoman rinkipas mantaqa chinapastaqchu ashwanpas nuqaykuqa imataq kashayku willarimushaykiku taytanchis siminta nuqayku rikushaspayku entonces willarimushaykiku nuqatapas kaq willakushananta porque nuqapas kaq chinallapas karillaman chiri entonces wayquna panaykuna anchaymi kashan qhawaykusunchis sapankanchis vidanchista kay tiempopi entonces anchata nuqa niyman kay ratopi entonces personaykichis yapaychis imallatawanpas hermana. Kusa, allintachis niykuwankiku riki turayriki allintapuni riki ya creo que con eso hemos finalizado. Noticia noticia nisqapi riki kay jornada espiritual encuentro espiritual nisqa maypi decanatura de Paucartambo parroquia de Ch'allabamba riki chaypi riki yaya Saúl Justiniani paypas kasharan riki maymunayta riki pay párroco riki hinallataq riki decano padre Hernán Sonqo paypas riki maymunayta riki chaskiyamasharanchis chaypi rimarikamusharan imamanta ninkischa cómo es el papel de la mujer en la iglesia sinodal nispa riki ima funciontan riki warmikuna nuqanchis riki kunan riki iglesianchispi cumplisunman imatan ruwananchis nispa chaymantan rimarikamusharan riki kashan riki mink'akuykuna mink'arikusunchis semana hamuq kay semanapi riki 28 y 29 de marzo kashan riki kay curso de catequesis para formación de curso de catequesis decanatura de Anta riki ñanchay aramuña riki kay curso de catequesis de formación entonces maytan purinanchis kashan purininanchismi kashan parroquia San Martín de Tours de Huarocondo Huarocondo llaqtamanmi llapanchis riki decanatura antaman riki pertenecejkuna riki Chinchay Pujio Limatambo Ancahuasi Pujiura Zurite Cachimayo llapachanchis riki purinanchis kashan riki sichus kashan por ejemplo cercano no Ollantaytambo Chinchero Maras Poroy kay Qosqo Qhurqa Cusibamba ankikuna qankunas purimuyta atinkichismi kay kay curso de formación de catequesis nisqaman riki ima horasmantan qallarinqa ninkichis qallarinqa riki 4 de la tarde nisqamanta viernes p'unchawta riki hinallataq riki tukupushanqa riki paqaristin sábado p'unchaw 5 de la tarde nisqata pero ichaqa ama qunqamunkichischu Bibliata hinataq qillqanakunata aparikamunaykichis riki imapi mana hinaqa riki qillqamusunmanpas riki umallanchispiqa riki chinkarapunmanpascha riki mana riki yachamusunmanchu imatapas riki ima yachachikuytataq apamullasunmantaq hina kunan p'unchaw kashan domingo 23 de marzo maypi Santuario Señor de Qoylluriti chaymanmi puririshan riki Monseñor Richard Daniel hakuyan nuqanchis pasarsun ichapas riki ayparukusunman riki puririnanchis kanqa llapallan Quispicanchi decanatura riki hinallataq qayninchayqa aparikusharan riki kay apertura de Puerta Santa Santuario de la Virgen Purificada de Caninkunka riki chay kashallarantaq riki chayqa kusikuy no decanatura de Quispicanchi tiene dos puertas santas decanatura de Paucartambo es Puerta Santa apertura ya se llevó pero es pues el santuario de Virgen del Carmen no chayqa riki chaykuna kashan turaykuna ñaykuna hina kaqtinqa riki mink'asqaña kankichis willasqaña kashankichis maykunapi aparikushan astawan willarikamushaykikuna chay hina kaqtinqa ri tukukuy patamaña chiyakampunchis hinaqa riki rimapaymuraykichis panaykichis ñañaykichis Rosemary Santa Cruz hananpaq hinallataq turanchis Valentín Cruz Turpo rimpaymuraykichis waykuna panaykuna hina kaqtinqa huk domingotaña tuparukusunchis ama qunqaminkichis kursmanqa hamunkichispuni llapallaykichis willakamusaqku nuqayku kurspaqqa huk p'unchaykunaña kay paginallapitaq kay radiollapitaq llapan decanaturapaq panay kashan kurskunaqa. Ari kusa hinallataq riki rimapaymuraykichis kunan p'unchaw riki domingo turanchis Grimaldo Quispe Gonzalo entonces nuqawanqa huk kutipi tupananchiskama. Tuq piña tuparikusunchis kunan kashanchis año jubileo 2025 e inicio del proceso sinodal en nuestra arquidiócesis tupakunanchis kamaña. Turay ñañallay anta llaqtamanta ñasqallarimunña curso catequesis anta llaqtanchispi. Panay, panay, allillanchu, imaynallan? Allillanmi turay, imaynallan? Imamantataq panay kusqari kashanki? Ñan qallarinqaña curso de catequesis decanatura anta llaqtapi. Chayraykun kusisqapuni kashani. Qanri manachu catequista kayta munanki? Ari panay, nuqapas munaymanmi catequista kayta. Mayk'aqtaq maypitaq kursura aparikunqa panay? Aparikunqa kay 28 viernes p'unchawmanta tawa horas tardekuymanta hasta sábado Pisqa horas tardiykuykama maypi ninkicha Decanatura Anta, Parroquia San Martín de Tours de Huarocondo llaqtapi. Kusa panay, imamantataq chaypi rimariamusunchis? Rimarimusunmi, Iglesia en clave sinodal, hinallataq año jubilar 2025 nisqamanta. Turay turay, aman qunqamunkichu Bibliaykita, hinallataq qillqanakunata ima. Kusa panay, chaypiña entonces tuparakamusunchis, tupanayskamaña panay. Tuparamusuña, chaypiña tinkuramusunchis. Chaytan mink'arikamusunki, Centro de Formación Arquidiocesano en la Fe, Manuel Montero, Padre Bernardino Turpo Estrada, hinallataq, equipo de la Escuela Catequesis. Año Jubilar 2025, inicio del proceso sinodal en nuestra arquidiócesis. Al altar de Dios me acercaré, de rodilla me acercaré. Al altar de Dios me acercaré, de rodilla me acercaré. Para que el Señor me perdone todos los pecados que yo hice. Para que el Señor me perdone todos los pecados que yo hice. Dios Padre, yo me acercaré de rodillas para que me perdones todos los pecados que hice. Ya no quiero, ya no quiero, ya no quiero llorar, Señor. Ya no quiero, ya no quiero, ya no quiero llorar, Jesús. Sáname estas